Bonsoir les amis, aujourd'hui je vais vous montrer comment ajouter une clé primaire dans une table. Comme je vous ai dit qu'une clé primaire c'est un ensemble de champs, c'est un champ ou un ensemble de champs permettant d'identifier un instrument de manière unique. Maintenant, comment peut-on faire pour ajouter une clé primaire après avoir créé une table? Donc la création d'une clé primaire n'est possible qu'en l'absence de clé primaire dans la table ou dans la relation. Au départ, ce que vous devez savoir, on peut avoir une seule clé primaire dans une table. On ne peut pas avoir deux ou plusieurs clés primaires dans une table. La syntaxe pour ajouter une clé primaire, c'est alter table, le nom de la table, add primary key, et puis on met l'attribut en question. Je vais vous montrer. Alter table, c'est la commande alter permettant de modifier une table créée. Donc alter table add, le mot add, c'est-à-dire on va ajouter quelque chose. Ok, primary key, c'est-à-dire on va ajouter une clé primaire et on met l'attribut en question. Ok, maintenant on va créer la table. On va créer une table qui s'appelle table pilote et pilote, ok, mais de manière, c'est-à-dire cette table là ne contient pas ne contient pas de clé primaire. Maintenant après on va ajouter la clé primaire. Donc ok, on met creatable, ok, code int, ok, on met c'est ça le code pilote, ok, on met code pilote et on met code tout court. Ok, nom, prénom. Maintenant, on va créer la table pilote. Ok, dans la base de données, université. Ok, dans la base de données, université Unica. Ok, use université Unica. Ok, on fait show tables. Ok, maintenant on va créer la table. On met CTRL V. Ok, on va copier la table. Mais la table est créée. Maintenant on va ajouter une clé primaire dans la table. Pour ajouter une clé primaire, qu'est-ce qu'on doit faire? Il faut faire c'est alter, la commande alter table permettant de modifier une table. Alter table, le nom de la table, c'est-à-dire on va modifier la table pilote, on va faire une modification. Pilote, add, c'est-à-dire on va ajouter maintenant une contrainte, ou bien on parle de contrainte primary key. On met primary key, des plus, et entre parenthèses, on met le champ qui va avoir... Non. On met le code ici. On met le champ, c'est-à-dire on ne fait que copier cela et on l'ajoute. Okay, et après cela, on ajoute justement le point virgule. Maintenant, c'est comme ça qu'on doit faire pour ajouter une clé primaire. Maintenant, on va copier cela et on va l'ajouter dans la base de données. Ok, maintenant, la clé primaire est ajoutée. Et maintenant, vous allez voir, lorsque je fais show dex pilote, voilà, donc on ne fait qu'ajouter la clé ici. Après cela, on peut justement ajouter, on peut le faire d'une autre manière. On peut le faire, on peut dire add, on peut mettre une mot-clé constraint. On met PK, c'est-à-dire on dit primary key, PK pilote, donc ok, on met ici primary key. Et on fait que, on met parenthèse et on ajoute justement la même chose, on met aussi la même chose.
Ok? C'est-à-dire, on peut le faire comme ça, ou on peut créer la clé primaire sans avoir donné un nom avec la contrainte. On peut créer celui-ci de la manière suivante en ajoutant un nom à la contrainte. Mais maintenant, si vous voulez ajouter un nom à la contrainte clé primaire, il faut mettre constrainte, le nom de la contrainte. Donc c'est comme ça qu'on doit faire pour ajouter une clé primaire au niveau d'une table. C'est-à-dire, on peut le faire comme ça, ou on peut le faire comme ça. Donc ça dépend de vous. Ok, par exemple, si je ne fais que supprimer la table étudiant, la table pilote, job, pilote, job, table, pilote. La table pilote est supprimée. Maintenant, je dois recréer la table pilote pour pouvoir utiliser la deuxième commande. Maintenant, si je fais dex pilote, ouais, maintenant la table, il n'y a pas de clé primaire. Maintenant, je vais ajouter la deuxième contrainte, ou bien on peut le faire. On peut utiliser la deuxième contrainte. Maintenant, la contrainte est ajoutée. Voilà, et la commande est normale. Maintenant, si je ne fais que afficher les colonnes, maintenant vous voyez ici que la clé est ajoutée. Donc, ce sont ces deux méthodes qu'on peut utiliser pour pouvoir ajouter les clés. C'est-à-dire, je vous montre trois méthodes. On peut le faire au niveau du champ. On peut l'ajouter sans avoir donné un nom à la contrainte. Et on peut le faire en ajoutant un nom à la contrainte. Là, maintenant, j'ajoute un nom, c'est le nom de la contrainte. Mais là, il n'y a pas de nom. La contrainte n'a pas de nom. Ok, c'est-à-dire, mais quand je vais ajouter le nom d'une contrainte, je mets constrainte et le nom de la contrainte. Ok, donc c'est comme ça qu'on doit faire. C'est-à-dire, on fait alter table, le nom de la table, add, c'est-à-dire le mot-clé add, et tant d'autres. Merci. Et partager pour avancer. Mais je vais ajouter les contraintes dans la description de la formation pour vous, dans la description de la vidéo. Merci, au revoir.